Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа мзакы инаркны амч аиуит иҳаҩсыз ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы ирыдыркылаз ашәахәҭқәҵара апатенттә системазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан. Азакәан ахь иаҵанакуеит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа русура ахкқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аветеринартә усқәа рынагӡаразы, атуристцәа ҽыла рымҩаԥгаразы, ахәаахәҭразы, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа музыкала реиқәыршәаразы, арепетиторра амҩаԥгаразы, убас егьырҭ аусҭкыларатә хкқәа. Апатент аахәара ашәахтәшәаҩы азин инаҭоит иарбоу аамҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ихатә ус амҩаԥгара. Апатент ԥыжәарас иамоу аусҭкылаҩцәа уи мызкы инаркны 12 рҟынӡа ҿҳәарас иаҭаны ианаархәо, ашәахтәқәа зегьы заа иршәоит. Уи алагьы 40% ашәахтә харџьқәа аекономиа рызнауеит. Ареспублика амҩадуқәа рҟны амашәыр аԥырыҟәҟәаара рнапы алакуп аҳәынҭқарратә автохылаԥшратә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Дара лассы-лассы амҩадуқәа рҿы амашьына рныҟәцаҩцәа иаԥу аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо гәарҭоит. Урҭ еилазго рхымҩаԥгашьазы аҭакԥхықәра иақәдыршәоит. Ари ахырхарҭаҿы имҩаԥысуа аусуразы Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Иҳаҩсыз ашықәсазы амҩадуқәа рҿы иҟалаз амашәырқәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит 64-ҩык, имаҷҩым ахәрақәа заузгьы. Аҳәынҭқарратә автохылаԥшратә усбарҭа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, сынтәа амашәырқәа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵоуп макьана, аха уи иаанагаӡом агәырҭынчра аҭахуп ҳәа. Амашьына рныҟәцаҩцәа рыбжьара иҟоуп арыжәтә-ыжәны аԥсҟы аанызкыло, иара убасгьы аныҟәара аԥҟарақәа еилазго. Убри азоуп амилициа аусзуҩцәа амҩадуқәа рҿы лассы-лассы ареидқәа зымҩаԥырго. На сегодняшний день проходят плановые мероприятия, которые мы проводим в городах. Оно называется «Безопасный город». Как показал 18-й год, оно весьма эффективно. Задача этого мероприятия — выявление лиц, управляющих транспортом без водительского удостоверения. Ареидқәа рымҩаԥгараан амилициа аусзуҩцәа убасгьы рлаԥшҳәааҿ иҟоуп адырга змам автомашьынақәа. Дара аԥҟара еиларгара ралкаара ахьуадаҩу азы ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара рылшеит. Определённое количество транспорта ездит без госномерных знаков. Это те автомобили, которые, скажем так, заехали для продажи. И были маленькие нюансы, которые мы согласовали с таможенным комитетом, после которого все данные транспортные средства, которые заехали и растаможились на территории Республики Абхазия, будут получать транзитные номера таможенного комитета, которые им позволят ездить 5 дней. Это если человек приобрёл машину, несколько дней для оформления необходимых документов, для прибытия в УГАИ МВД РА для получения необходимых регистрационных номеров. На сегодняшний день есть большое количество людей, которые не хочет соблюдать эту процедуру. Данным мероприятием мы будем их выявлять и привлекать к ответственности. Аҳәынҭқарратә автохылаԥшратә усбарҭа анапхгара убасгьы ирҳәеит, амҩадуқәа рҿы идыргыло авидеорбагақәа ирыбзоураны аныҟәара аԥҟарақәа еилазго рхыԥхьаӡара ишагхаз. Ааԥхьара иҟарҵеит арҭ амшқәа рзы ҷыдала амҩатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, иҟоу амшцәгьақәа ирыхҟьаны амашәыр ҟамларц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Аладатәи арратә округ, Урыстәылатәи арратә база арратә кинологцәа аҽазыҟаҵара иалагеит «Верный друг» захьӡу аруаа реицлабра аҽалархәразы. Абри атәы аанацҳауеит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура. Акинологцәа рааӡамҭацәеи дареи еиуеиԥшым аԥынгылақәа ирхысуеит. Иара убас иҷыдоу аспорт мыругақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ахәҭакахьала, акинолог иҟаиҵо адҵақәа рыла ала амардуан ихалоит. Агәара иахыԥоит, илаҟәны икнаҳау ақаҭа иаҵысуеит. Ҳазну ашықәс лаҵарамзазы алхратә етапқәа раан 49-тәи азеиԥш архәҭа иатәу амаҵзуратә лақәа мҩаԥызго рыбжьара аицлабрақәа ирылахәу 3 километрак ирхысроуп, иахәҭоу анормативқәа зегь нагӡо. Аконкурс афиналтә ԥышәара акәхоит азин еилагаҩ иаанкылара. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмзазы Нижни Новгород Арзамас ақалақь аҟны имҩаԥысит «Анаҟәаԥиа» ҳәа хьӡыс измаз афестиваль. Уи еиҿкаан аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа Афон Ҿыци Арзамаси реимадара 5 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Афестиваль еиҿкааҩцәас иаман Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, ауаажәларратә усзуҩцәа Џьамал Ҳагбеи Рауль Леибеи, Нижни Новгород иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Владимир Литвинчук, арегион адәныҟатәи аусқәа рдепартамент аиҳабы Ольга Гусева уҳәа егьырҭгьы. Афестиваль аҿы иқәгылеит Аԥсны акәашара-ашәаҳәаратә коллективқәеи артистцәа қәыԥшцәеи. Афестиваль иалахәыз алшара рыман аԥсуа культура аилкаара, убасгьы ицәырган амилаҭтә аалыҵқәа. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Анаҟәаԥиа абас ахьӡын раԥхьаӡа акәын Арзамас ақалақь аҿы имҩаԥысыз афестиваль. Аԥсуа жәлар рмилаҭ культура, рҟазара раалыҵ аӡыргара абри акәын афестиваль хықәкыс иамаз. Иара аатит ашоу-гәыԥ Аҟәа иазнархиаз акәашарала. Урыстәылатәи ахәаԥшцәа ҳақәгылара шԥарыдыркыларишь ҳәа, агәҭынчымра сыман асценахь сцәырҵаанӡа, иҳәоит ашоу-гәыԥ Аҟәа акәашаҩ Даур Ԥиԥиа. Даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит уа инхо ауаажәлар, пату ҳақәырҵеит, аконцерт анымҩаԥысуазгьы даараӡа иӷәӷәаны рнапқәа инырҟьон, уи акәашаҩ изыҳәан иаҳараӡак зегьы иреиҳау наградоуп, избан акәзар, ушрыдыркыло еиԥшоуп уаргьы, нас иҵегьгьы сеихандаз ҳәа, ԥхьаҟа сцандаз ҳәа угәгьы ҟалоит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ҳмилаҭ хаҿреи аҭоурых ҭыԥ ԥшӡарақәеи аазырԥшуа афотоцәыргақәҵагьы. Идырбан «Путь Абхазии глазами арзамасцев» захьӡу Аԥсны иазкны аԥшәмацәа иҭырхыз афильм. Цвет нежно-лазурного неба сливается с морем вдали. В лучах золотистого цвета куда-то плывут корабли. Медузу на галечный берег прибило солёной волной. И каждый приехавший верит: Абхазия — рай неземной. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аиармаркаҿы Аԥснытәи аалыҵ цәырган. Аиармарка аиҿкаараҿы ацхыраара ҟаиҵеит афестиваль аҿы ажәахә змаз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц. 2013 шықәсазы Афон Ҿыци Арзамаси аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа ҳәа аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Афестиваль ҵакыс иамаз акультура ҩ-городк рыбжьара, и Аԥсни убри агороди рыбжьара акультура аимадара ахәыҷқәа иҳацқәаз. Убарҭ рзаҳагьы убри площадкоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, раԥхьаҟа рхаҭыгара азыҳәан. Ҳа ҳзаҳан уи ҵакыс иаман раԥхьа иргыланы. Даҽа ганкала уахәаԥшуазар, абри Аԥсны иаадрыхуа торгово-промышленная палата аҿынтә инаргаз абри ашәыр рызегь ықәҵаны ареклама ӷәӷәаны иҟарҵеит дара уа, ацхыраара ӷәӷәаны иҟарҵеит. Нас аибабара. Аибабара акультура аганахьала, атуризм аганахьала, аторговля аганахьала, абарҭқәа рызегьы хықәкыс иаҭаны, аус еицура хәышықәса раԥхьаҟа рнапы зҵарыҩуаз иахьа инаркны ҳалагап ҳәа еибыҳәаны абас амҩа иқәҳҵеит. Афестиваль ала ҳалагеит. Убри инаҷыданы артистцәа қәыԥшцәа имҩаԥыргеит амастер-класс амилаҭтә кәашарақәа рзы. Афестиваль аҿы иқәгылеит ашоу «Голос дети» иалахәыз артистцәа Сара Абрамиани Милена Барцыцԥҳаи. Аицлабра «Ты супер» аҿы аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз Валериа Адлеиԥҳа, иара убас ашоу «Ты супер танцы» афиналистцәа Милена Тачулиаԥҳаи Елеон Қапбеи. Ас еиԥш иҟоу афестивальқәа аҽрылархәра Аԥсны акультура аӡыргара иацхраауеит ҳәа азгәеиҭеит афестиваль аиҿкааҩцәа руаӡәку Џьамал Ҳагба. Ауацхыр бзиа шьҭаҵоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара сымацарагьы сакәым, уа ҳаздызкылоз роуп, ражәақәа рыла иуҳәар ҟалоит. Уа рҽаладырхәит аҩнуҵҟатәи ашәа зҳәоз ашәаҳәаҩцәа, нас урҭгьы ҳара ҳтәқәа ирҩызоуп, еицырдыруа роуп, «Славянский базар», иаиааиз аӡӷаб ашәа лҳәон. Арзамас иахымҩаԥаҳгаз ргәы иаахәеит даара. Афестиваль иалахәын еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьаз Урыстәылатәи аколлективқәа. Уи иалахәыз изқәымгәыӷӡоз аҳамҭақәа рзыԥшын. 10-ҩык ҳамҭас ирырҭеит аԥсуа шәырқәа зҭаз акалаҷкәырқәа. 12-ҩык иаҳа зҽалызкааз Аԥсны ҟаԥшьчаразы иаарц абилеҭқәа рнапы иадыркит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы иалнакааит 2018 шықәсазы иреиӷьу аспортсменцәа. Автомобильтә спорт аҿы Дмитри Гәазаа, зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы Асланбек Гәарамиеи Енар Китиеи, пара-тхэквондо Леон Ҵәыџьба, апрофессионалтә бокс аҟны Игор Адлеибеи Баҭал Чижиеи. Ашықәс иреиӷьу аспортсменцәа ҳәа иалкаауп абас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа рҿы: грэпплинг, каратэ-до шотокан Казе-ха, каратэ киокусинкаи, каратэ-до фудокан, косики каратэ, напы-шьашәала аиқәԥара, пауерлифтинг. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адырра ҟанаҵоит ахәаша, жьырныҳәа мза 18 рзы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, афымца еихшарҭа алаҳаӡа аусура аанкылахоит асааҭ 10 инаркны 17-нӡа ҳәа. Иара убас аусурақәа рымҩаԥгара инамаданы асааҭ 10 инаркны 16-нӡа ирцәахоит афымца еихшарҭа мҵара. Аҟәатәи аӡыканал адырра ҟанаҵоит ажьырныҳәа 18 рзы. Аҟәа Инал-иԥа имҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы, уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы асааҭ 14-нӡа аӡыршәтә аанкылахоит аҳҭнықалақь агәанеи аҳаракырақәеи Ажәытә Ҳаблеи Колоси ВиЕМи рраионқәа рҿы. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» уахатәи аҭыжьымҭа ашьҭахь ишиашоу ицо аефир ала ишәыдаҳгалоит адырраҭара «Аизара». Араионқәеи аекологиатә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәеи аекспертцәеи алацәажәараны иҟоуп атәылаҿы агәамсам еизгарҭақәа рпроблема. Ҳтәылаҿы аекологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи, ицәырҵуа азҵаарақәа ӡбашьас ирымоуи сааҭк аҩныҵҟа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы. Ишәаишәмыжьын. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацыркуп апроект ҿыц «Ачыс агьама». Уи авторс дамоуп Сариа Цыгәҭаниаԥҳа, арежиссиор Дауҭ Лагәуа. Иара аефир ахь иҭыҵлоит мызкахь ҩынтә. Раԥхьатәи адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Иара зызку атәы дазааҭгылоит уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа. Адырраҭара азкуп аԥсуа чыс. Иара адырраҭарала ҳара раԥхьаӡа иааҳарԥшырц ҳҭахуп аԥсуа традициатә чысхқәа рҭоурых беиа, насгьы урҭ рыҟаҵашьа. Ҳара адырраҭарақәа рҿы ҳҽазаҳшәалоит аԥсуаа ҳҿы иҵхьоу ачысхқәа рҭоурых беиеи урҭ рыҟаҵашьеи аиҭаҳәара, иҟоуп урҭ згәалашәо, насгьы зандуцәа рецептқәа ҳадызгало аҿар. Аҭоурых адагьы, иарбанзаалак аҭыжьымҭаҿы асасцәа ааҳаԥхьоит адырраҭарахь. Урҭ иаҳзыҟарҵоит еиуеиԥшым ачысхқәа. Раԥхьатәи ахәҭа анҵамҭақәа рыла ишьақәгылалоит. Иаҳҳәап, раԥхьаӡатәи адырраҭараҿы ишәзеиҭаҳҳәоит аԥш Аԥсны ишықәнагалаз, иахьынтәааз, насгьы аӡлагарақәа рҭоурых шәзеиҭаҳҳәоит. Аҩбатәи ахәҭаҿы ҳҽазаҳшәоит аԥш, нас аԥшлыхқәа рацәоуп, убарҭ рҟынтәи чысхкык алкааны, ҳасасцәа адырраҭарахь иаахьҳаԥхьои ҳареи еицыҟаҳҵарц. Иаха Аԥсны ашьха иаԥну ақыҭақәа жәпакы рҿы асы леит. Лыхны, Аҷандара, Расаӡыхь, Гәыԥ, Ҷлоу, Хәаԥ, Тҟәарчал ақалақь убас егьырҭ аҭыԥқәа рҿы асы шьҭалеит. Уи ирласны иӡыҭызаргьы, раԥхьатәи асы ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭнахит. Иааиуа амшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҭагылазаашьа зеиԥшрахо атәы дазааҭгылеит аҳауагәаҭаратә маҵзура аиҳабы Амир Цәышба. Амш аҭагылазаашьа ҳзызԥшыз еиԥш, ҩаԥхьа ауаа изларылаҳгалаз еиԥшҵәҟьа аҭагылазаашьа ҟалеит. Ахьыш ауха инаркны, аԥшьаша уахынлахь ианиасуаз, қәабаа-сабаа леиуан, ицәаакуа асы леиуан, еиҳараӡак ақыҭақәа ашьхарԥқәа иахьрыԥну ирыҵаркуа уа иалагеит. Ашьҭахь, излаҳбо ала, Аҟәа азбжагьы џьара-џьара Новый раион ҳәа ихашьҭоу аҭыԥ аума, раион ҿыц, уагьы ирбеит, Ешыра иҟан, қәабаа-сабаны илеит, аха араҟа, аҟәара иахьаҵанакуа, амшын иахьаԥу асы шьҭамхаӡеит. Уигьы изыхҟьаз уи ауп, аҳауа аԥхарра амшала. Жәахьатәи амш ҳахьахәаԥшуа, ҳамш изаҳҳәоз еиԥш еилгеит. Рыцхә 21 аҟынӡа ибааԥсу ицәгьоу амшқәа ҳрызԥшӡым, аԥшасрагьы умак иӷәӷәахаӡом, амра еиҳараӡак иԥхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа ишазгәарҭаз еиԥш, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 0,3, ҽынла 3,8 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.